aux enfants, lorsque, durant l'hiver, dans les soirs de tempête, sur l'oreiller moelleux posant vos blondes têtes, vous fermez vos grands yeux aux terrestres clartés, ne songez-vous jamais, enfants joyeux et roses, auxquels le ciel clément prodigue toutes choses, à ceux qu'il a laissés seuls et déshérités? Et tandis qu'au-dessus de votre couche blanche, votre mère, pensive, avec amour se penche, comme un ange du ciel qui veille auprès de vous. Pensez-vous quelquefois aux enfants sans nombre, qui n'ont pour les garder que la nuit morne et sombre, et que le sol, au lieu de votre nid si doux? Pensez-vous à tous ceux qui vont dans les ténèbres, parmi les hurlements sinistres et funèbres, du sauvage ouragan qui vole avec fracas, qui n'ont pas d'autre lit que la neige et la glace, qui n'ont pas d'autre toit que le brumeux espace, et dont le seul refuge est souvent le trépas? Ne les oubliez pas, enfants, dans les prières, que vous dites avant de clore vos paupières et de vous endormir d'un sommeil calme et fort. Dieu prêtera l'oreille à vos voix argentines, qui s'en iront vers lui dans les sphères divines, comme des cygnes blancs aux grandes ailes d'or. Il doit vous écouter bien mieux que nous, sans doute, aux petits voyageurs sur notre sombre route, qui connaissez encore le langage du ciel, et sa grâce descend sur votre tête blonde, quand vos yeux, tout remplis d'une lueur profonde, s'élève suppliant son trône éternel.